po. Masi Paye. Thank you po dun sa gift mo po. Bash, come here. Ma, si Mikay, ma. Meet Mikay. Ayan na. Ipapakilala ko naman sa'yo. Si Happy! Oh no! Halika, pakilala kita, Happy? Si Mami. Saan ba yung candy? Say Ay, may hi! candy. Hi, Lola! Hello. Gemma. Hi, Lola! Say mo, hi, Lola! Ano ba naman yan? Ismail lang ako. Ay, sa ipin ko ito. Ay, call mo yung doctor. Call mo yung doktor, Call mo yung Happy. doctor, P. Halika, Happy, come. Mami, where's your lollipop? Give mo kami ni Happy ng lollipop. Kung Yung lollipop. yung chocolate. Chocolate and lollipop. Titignan ko nga. You have lollipop? Siya may lollipop. Asan pa? O, kiss mo si Madam Gemma. Kiss mo si Madam Kiss mo si Gemma. Madam Gemma. Kiss mo. Musa, wali musa. Wow! Yay! Lollipop pink. Peace. Lollipop pink. Asan may lollipop? We want lollipop pink. Parehas pa kayo nakapolo. What color? Ay! Ayan na! Chocolate? Ay! Ako, nahulog. Ay, naku, nahulog. Give mo na. Ayan na. Ay, ano? Buy no. Buy daw no. Ayan na. Happy. Gigib na ni Lola, oh. Bye. Ay! Wow! Oh my God. Oh, hold mo na. Oh, get mo na. Kiss na, Happy. Lola. Kiss Lola. Kiss Lola. Kiss daw, Lola. Kiss Lola. Yeah. Wow. You want me to open it? Let's open. Open. Where's Papa? Where's Papa? Daddy. Tate! Here's Tate! How about Papa? Where's Papa? Hi, si Papa. Papa, where are you? There's Mommy. Ay. Hello po. Mami, Ano? Ay, Ano? It's down. it's down. It's down. Sit down daw, ma. Sit down. Open it. Say please. Mama. White. Yeah, white. White. Mama. White. Wait. This. Orange. Orange. Black. Black. This is black. White. This. Pink. Good job. Yes, pink. Lipstick. Lipstick. You want lipstick? What's that? Where is it? Yung nangungulangot siya, ma. Ina, hello. Ina, work. Look. O, dito ka muna. Work. Ina. Ah, Ina? O, dito ka muna. Wait natin sila. Hello. Hello. Hello daw kayo. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Hello. Where's Papa? Mine. Mine's happy. Mine, happy ah. Mine. No. Mine. Mine, happy ah. Mine. Away ko, Papa. Mine lang kita? Ano mo payain si Papa? Mine lang kita? Apa sumusobra ka? Halika dito. Get, alis mo yung shoes mo, Papa. Wow! Nanay! Love ko lang to. Nanay! Papaamoy muna ako ng leg mo. Oh, sabi ko sa'yo, ma. Kinikili, yung kinikili. Kabila, yung kabila. Oh, amoy. Ay, sobra. Medyo expired na na. Sobra ka naman. Papa! Ano si Papa lang? Miss kita eh. No. Sa bahay ka muna. Diba? Say mo, hi ka kay Lola. Hi ka kay... Hi, Lola. Ay, si Lola. Ano si Lola? Nasa Ito ka likod tayo. ayun. Nasa likod doon. Si Lola, oh. Ganyan yan, ma. Lula? Lula? Ito si Lola sa likod Ito. doon. Oh,
Lola Gemma. Let me see. Hi, Lola. Lola! Madami yan pasalubong sa'yo, anak. Bakit hindi mo siya nagtatawag mo Papa si is Lola? cute. Ay, is cute si Happy ko. Cute? Lola, where's Lola Gemma? Hey, Lola! Lola. Kiss mo si Lola. Ay! Wow! Meron si Lola! Ay, bibigyan daw si Happy.